عدد كل حرف كتب ويكتب. أستغفر الله لي ولوالدي ولمشايخنا ولأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات. أستغفر الله لي ولوالدينا ولمشايخنا ولأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات. أستغفر الله لي ولوالدينا ولمشايخنا ولأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله والدعاء والدلالة على الخير ابتغاء الله سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام. سبحانك لا علم. قال المؤلف رحمه شغلتنا أموالنا وأهلنا. Hok kito dok noknyo وأهلنا. أهلنا tu lah mahallu syahid. Ha, jadi أهلنا tu mulhaq jamak muzakkar salim. Ketiko rafa' rafa' dengan waw. Adapun nun dok ado dale akhir tu ore panggil nun, ore panggil nun mutakallim ma'al ghaib, ore panggil. Dio katonyo شغلتنا, telah bergaduh akan kami oleh أموالنا وأهلنا, harto kami dan ahli-ahli kami. Apo makno bergaduh? Tu dio. Dengan maknonyo harto kami lah, ahli kami lah menyebab wi kito tu bergaduh masyhur. Ha, sebab itulah telah buat takrif oleh ulama berkaitan di antara dengan masalah dunia. Apo masalah dunia-dunia? Sebut kato dunia tu gapo? Ha, tu dio. Sebut kato dunia-dunia tu gapo? Ad-dunya, sebut tu dunia tu gapo? ما شغلك عن عبادة الله. Tu dunia. Dunia bendo yang bergaduh akan dikau daripado ibadat Tuhan. Dengan makna bendo tu lah menyebab jadi berpeke. Mulo habo sini dalam kato berpeke akan kito daripado ibadat Tuhan. Jadi bendo tu menyebab kito tak de nok semaye. Nah, tokde nok ibadat ke Tuhe, tokde bagai-bagai taat lah. Jadi panje dok kecek, tokde dok begaduh nge dio. Supo kito gok, misalnyo dok begaduh lah weh, bejiruh dio nge sapa nok semaye jemaoh pun tokde. Mako di antaro kebun dio tu masuklah kato dunio. Begitu di antaro jugo anok kito. Anok kito ni gok, nge sapa tokde kito nok ibadat ke Tuhe. Nyo ganggu anok kito tu dunio. Nanti yo, wi pehe situ dulu. Denge sebab tu lah. Nah, hok tadi sebut dari surah At-Takasur tu. Dio kato, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Hatta zurtumul maqabir. Tengok dio kato tu, "Alhakumut takasur." Menggalik akan kamu, melalai akan kamu, at-takasur, ore panggil nok banyok. Bilo nok banyok, galik. Hinggo mano? Hatta zurtumul maqabir. Hinggo menziaroh kamu akan kubur-kubur. Denge hinggo mati. Ha, bilo dok bubuk nok banyok, kaco nok banyok, dio galik. Ha, sebab tu kito keno pehe nyo, kito keno tutup nok banyok. Ibadat Tuhe tak apo, tutup daripado Tuhe dio galik. Habih banyok ayat munasaboh nge ni. Satu lagi, Tuhe kato, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Habih. Kato dio, wa i'rabuhu, dan bermulo i'rabnyo, i'rab syaghalatna amwaluna wa ahluna. Nah, kato dio nyo syaghalatna tu fi'lun wa maf'ulun. Ha, sekat tu tu. Syaghalatna tu fi'il nge maf'ul. Fa'il dak lagi. Ambik dio syaghalatna. Situ tu duo kelimoh. Fi'il dan maf'ul. Mano fi'il? Syaghala tu. Mano maf'ul? Na tu. Ha, wi pandai cek gitu nah. Kato dio syaghala fi'lun madin. Syaghala tu fi'il madi. Wat ta'u, ta pado syaghalatna tu alamatut ta'nisi. Ta tu alamat ta'nis. Ta'nis sapo? Ta'nis fa'il dio. Alamat ta'nis, ta'nis fa'il. Wa na, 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 na. Dhamirun muttasilun. Na dhamir muttasil ni. Lagi pulo fi mahalli nasbin. Ado yo na tepak nasab tu. Tepak na dok nasab tu. Jadi gapo? Maf'ulun bihi, maf'ulun bih. Amwalu, ha, barulah fa'ilun. Amwalu jamak taksir tu, jadi fa'il bagi syaghalat. Oleh tu yo bubuh syaghalatna, kalu di segi ulamo nahu harus yo. Tak ado boh, tak ado apo. Ha, kito kiro segi tok nahu. Tuhe gi bubuh tu ado hikmah banyok. Ha, sebagai mendalil di antaronyo ayat ni, kato bahawasonyo bilo fa'il bagi fi'il tu jamak, yo hukum muannas. Dalil Tuhe buh syaghalatna. Ado tepak yang lain tak ado buh pado. Kato wa huwa, iaitu amwalu tu marfu'un, rafu'. Wa alamatu raf'ihi, dan bermulo alamat rafuknyo amwalu tu, dhammu akhirihi, dhammu akhirnyo, akhir bagi amwalu. Kato dio wa huwa, dan bermulo iaitu amwalu tu mudhafun. Wa na, na tu dhamirun muttasilun. Na tu muttasil. Fi mahalli jarrin, tepak jar tu. Jar bil idhafati, nge jar idhafah. Jadi amwalu mudhaf, na mudhafun ilaih. Habih itu. Wa ahluna, kato dio al-wawu, wa pado wa ahluna tu lah atifatun. Ha, haraf ataf tu. Ahlu ma'tufun ala ma qablahu. Ahlu tu ataf di atas barang dulu daripadanya. Ha, ya ataf. Jadi makna kata ahlu ataf barang di dulu pada ahluna gapo? Amwaluna tu lah. Ha, kau nak jago gak dikarenakan ma qablahu tu ialah lafaz amwaluna. Kata dia wal ma'tufu, dan mula ma'tuf tu yatba'ul ma'tuf alaih, mengikut ya ma'tuf akan ma'tuf alaih. Mengikut fi i'rabihi, pada pihak i'rabnyo. Gitu. Ma'tuf ya ikut akan ma'tuf alaih. Mengikut fi i'rabihi, i'rabil ma'tuf tu lah. Nah, kalau ya wari tabi'ahu. Mengikut ia al-ma'tuf, hu akan al-ma'tuf alaih. Mengikut fi raf'ihi, raf'il ma'tuf. Ha, dah. Oleh tu, wa huwa, dan iaitu al-ma'tuf tu, marfu'un, rafu'. Wa alamatu raf'ihi, dan bermula alamat rafuknya ma'tuf tu al-wawu. Wa tu lah. Ha, wa tu. Kerana apa? Ni ha kada wa. Ha kada wa tika dia alamat rafu' tu. Niyabatan anid dhammah. Ha, niyabatan kena takwil lah. Kerana ia masdar, masdar tak sah jadi hal. Niyabatan ay naibatan anid dhammah. Gati ia wa daripada dhammah. Pasal li'annahu, kerana bahawasanya siapa dia? Ahluna. Kalau tak rujuk situ. Kalau nak rujuk pada ma'tuf alaih pun boleh. Rujuk ma'tuf pun boleh, sebab tak adil ke gini ke. Kita tahu wal ma'tufu yatba'ul ma'tuf alaih. Mengikut fi i'rabihi, pada i'rabnyo. I'rab. Ha, mengikut pada i'rabnyo, i'rab ma'tuf. Ha, kelip pada asal pula. Tabi'ahu. Ha, dia telah mengikut ia ahlu. Ini nak rujuk. Hu akan dia, ha, akan ma qablahu. Ha, mesti pun tak apa. Kena rujuk. Boleh belaka tu. Tabi'ahu, mengikut ia ahlu. Hu akan ma qablahu fi raf'ihi, raf'i ahlu. Pun boleh. Ataupun tabi'ahu, mengikut ia ma'tuf, hu akan ma'tuf alaih. Fi raf'ihi, raf'il ma'tuf. Ha, mesti boleh. Kata wa huwa iaitu ahlu, kelip pada asal. Wa huwa iaitu ahlu. Ingat situ dhamir ikut nak pergi tu. Wa huwa iaitu ahlu tu marfu'un. Rafu' ahlu tu. Rujuk ahlu, wa huwa rujuk ahlu. Kalau rujuk ma'tuf pun boleh. Ahlu pun boleh. Tapi nak wi jadi lendik kena kata rujuk ahlu. Kena duk cara dia. Duk cara bab dia. Kelip situ lah. Wa huwa iaitu ahlu tu marfu'un, dirafukkan ahlu. Wa alamatu raf'ihi, dan bermula alamat rafuknya, rafu' ahlu, al-wawu. Hal keadaan wa tu niyabatan anid dhammati, gati ia wa daripada dhammah, kerana asal alamat rafu' tu dhammah. Ha, kerana apa weh? Kerana apa boleh kata alamat rafu' ia wa weh? Kerana li'annahu, li'anna ahlu. Li'anna ahlu tu mahmulun, ditanggung akan ahlu ala jam'il muzakkaris salim, atas yang muzakkar salim. Dia panggil mulhaq lah. Wa huwa, iaitu ahlu, mudhafun. Wa na dhamirun muttasilun. Na dhamir muttasil. Lagi pula kainun fi mahalli jarrin. Ada ia na tu tempat jar tu. Jar, jar, jar. Takluk weh. Bil idhafah, dengan jar idhafah. Habis kata min awsati ma tut'imu ahlikum. Wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana i'tarafna bi annana wa anna ala فتب علينا توبة، تغفر لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا رب ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي أسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول يصاب كل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي، والحمد للإله في البدء والتناهي. سبحان ربك رب العزة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا.